ተማር ልጄ ወገን ዘመድ የለኝ ሀብት የለኝም ከእጄ። ሰላም ተማሪዎች፣ ከዋሸራ አካዳሚ እየተዘጋጀ የሚቀርብላችሁ የ12ኛ ክፍል ማትማቲክስ ሳብጀክት ሲሆን ዩኒት 2 ማለት ነው። ኢንትሮዳክሽን ቱ ካልኩለስ ሰብቶፒካችን ደግሞ ወይም መንደርደሪያችን ኢንትሮዳክሽን ቱ ደሪቫቲቭ what is the relation between derivative and instantaneous rate of change። ስለዚህ ዛሬው መንደርደሪያችን ሌሰን 3 gradient of secant line on the curve and gradient of tangent line on the curve ማለት ነው። have you remember secant line and tangent line in lower grades grade 9 grade 10 mathematics subject። so እስኪ ምንድነው እናያለን። secant line ማለት a line that passes through the 2 points። ለምሳሌ አንድ ሰርክል ላይ አንድ ላይን ሰርክሉን ሁለት ቦታ ክሮስ አድርጎት የሚያልፍ ከሆነ ላይኑ ይባላል ሴካንት ላይን የሚል ነው ያያችሁት። ታንጀንት ላይንስ ማለት አንድን ሰርክል አንድ ቦታ ተች አድርጎት የሚያልፍ ከሆነ ያ ምንድነው ታካኪ መስመር ወይም ታንጀንት ላይን የሚል ኮንሰፕት ነው ያላቸው ታይ ክላስ ላይ። እዚህ ደግሞ የምናወራው ሴካንት ላይን ኦን ዘ ከርቭ ነው። ኦን ዘ ከርቭ ሴካንት ላይን ኦን ዘ ከርቭ ኖ ከርቭ ኤንድ ታንጀንት ላይን ኦን ዘ ከርቭ አሁን ምን ይመስላል? ግራዲያንታቸው ወይም ስሎፓቸው ሴካንት ላይን እና ታንጀንት ላይን ኦን ዘ ከርቭ what is the gradient or the slope or the rate of change ማለት ነው። so what is objective of this lesson 3? at the end of this lesson students will be able to ቢያንስ ስንት ነገሮችን አቺቭ ማድረግ አለባቸው? you should be what the 3 objectives are there. the first objective find the gradient of secant line on the curve። አንድ ከርቭ ላይ አንድ ሴካንት ቢሰጣችሁና እነዛ ፖይንቶች ቢሰጡ ደግሞ what is the gradient or the slope of the secant line። ሁለተኛው find the gradient of tangent line on the curve። አሁንም በከርቫችን ላይ አንድ ፖይንት ቢሰጠን የዛ ግራዲያንት ወይም ስሎፑ ወይም ምን ይመስላል ወይም ሬት ኦፍ ቼንጁ ምን ይመስላል። ሶስተኛው distinguish the relationship between average rate of change and instantaneous rate of change። ሁለቱን አይተናል። average rate of change ሌሰን 1 ላይ እና instantaneous rate of change ደግሞ ምን ላይ ሌሰን 2 ላይ አይተናል ስለ ሁለቱ ዴፊኒሽን። ስለዚህ የሁለቱ ሪሌሽን ከምን ጋር ነው ሪሌት የሚያደርገው? let us see on this lesson the relationship between average rate of change and instantaneous rate of change የሚሉትን እናያለን። ስለዚህ ምን ማለት ነው? on the curve secant line and tangent line we will see። እሺ ተማሪዎች እስኪ እነዚህን ሁለት ግራፎችን መልከት። on xy plane ላይ እዚህ ጋር አንድ ከርቭ አለን፣ እዚህ ጋር አንድ ከርቭ አለን። ለምሳሌ assume there is a line እዚህ ጋር ለምሳሌ ሁለት ቦታ ላይ ተች አደረጋላ። ለምሳሌ ቺን ቦታ ተች አደረገባት። ቺን ፖይንት ማን በላት? ኤን በላት። ከዚህ ወደዚህ ሙቭ ስናደርግ እዚህ ጋር ምን አለን? ኤ ፕላስ ኤች የሆነ ዩኒት ወደዚህ ሙቭ አድርገናል ማለት ነው፣ ከኤ ወደ ኤ ፕላስ በች። ስለዚህ ላይ ምንድነው? ዚስ ዋት ሴካንት ላይን ነው ማለት ነው። እሺ እዚህ ግኛው ኤክስ ዋይ ፕሌን ላይ የታሱ ይድራው ላይክ ዚስ ዋት። እሺ ኛውስ አሁን ግራፉን እዚህ ቦታ this is one point here እቺ ፖይንት ማለት ኤ ናት። ስለዚህ መጀመሪያው ግራፍ ላይ እዚህ ጋር ከርቭ አላችሁ there is a curve here also there is a curve። ስለዚህ የዚህ ላይ እና እዚህ ላይ ልዩነታቸው ምንድነው? ይሄኛው ምንድነው? ሴካንት ላይን on the curve ነው፣ ይሄኛውስ ታንጀንት ላይን on the curve ነው። so what is the slope for this one? so እስኪ ያንናችሁን ስሎፕ ለማየት እንሞክራለን። የዚህ ስሎፕ የሴካንት ላይን ከሆነ አሁን እዚህ ጋር አንድ ፖይንት አለች። እዚህ ዘ ፖይንት እዚህ ላይ ኤክስ እንት ነው ኤክስ ኢን ዘ ኦርደር ፔር ብታስቀምጡት ይሄኛው ማለት ኤ ፕላስ ኤች ኦርደር ፔሩስ ፋንክሽናል ቫልዩ ነው ኤፍ ኦፍ ኤ ፕላስ ኤች ነው። ቺኛዋስ ቺ ፖይንት ደግሞ ኤ እና ማን ኤፍ ኦፍ ኤ ማለት ነው። ቺ ፖይንትስ ኤ እና ማ ኤ እና ኤፍ ኦፍ ኤ ነው ማለት ነው። ሶ this is a relation። ሶ በዚህ ለሴካንት ላይን ስሎፓችን ማን ነው? the slope or the gradient? the slope, the gradient, the rate of change is the same meaning. slope is equal to change in y over what? change in x ነው። እዚህም ጋር ስንመጣ in the same case slope
for this slope or m is equal to change in y over what? Change in x. So what is the slope between the 2 points? በዚህና ወይም between the two curves በዚህ ፖይንት እና በዚህ ፖይንት መካከል ይሄ ሴካንት ላይን ስሎፓችን ምን ይሆናል? change in y over change in x ከሆነ this is what? ሰይችኛው ፖይንት a እንበለው ይሄኛውን b ብንለው ምን ይሆናል ማለት ነው? this is a ሳይዝ is what? b እንበለው ይሄኛውንስ a plus h እና ሳይዝ is the functional value. okay average rate of change ላይ ምን ብለን ነው? the slope or the gradient between the 2 points በa እና በa plus h መካከል ሳይኛውን in short a ካልነ ይሄኛውን b እንበለው። ስለዚህ for the function f of x equal to y ለዚህ ፋንክሽን ምንድነው ያልነው? that is which is equal to f of ይሄኛውን b ካልነው f of b minus f of what? a over ምንድነው ያልነው? ይሄኛውን b ካልነው ይሄኛው a ከሆነ b minus a ይሄ ምንድነው? ስሎፕ ወይም ዘ ግራዲያንት ነው ማለት for this secant line። ወደዚህኛው ስንመጣስ when this h approach 0 አሁን እዚጋ 2 ፖይንት ከነበረን ወደዚህ ቀርቦ h ወደ መጣ ማለት ወደ 0 ሲመጣ ነው የሚለው። ስለዚህ ይሄኛው ማለት f of a plus h minus f of a over h when h approach 0 ማለት ነው or which is equal to for the function f of x minus f of a ማለት ፖይንታችን ናት over what? x minus a የሚል አይተናል። so what's the relation other? ስለዚህ slope of secant line so lastly እነዚህን ሁለት ነገሮች ሪሌት ታደርጋላችሁ ማለት ነው። slope of secant line is the secant line. what is this definition? this is what? average rate of change ነው ያልነው lesson 1 ላይ ያየነው ፎርሙላ the slope for the given interval point በa እና በb መካከል ስሎፕ ፈልጉ ከተባለ አንድ ፋንክሽን ምንድነው ያልነው? f of b minus f of a over b minus a ነው። so in this case slope of secant line ነው። በዚህ መሰረት እንደገና ይሄ ዴፊኒሽን የማን ነው? average rate of change። ስለዚህ you have to conclude that this is the main important slope or gradient of secant line is always the same as average rate of change ጋር ተመሳሳይ ኮንቴክስት አለው። ሁለተኛው ጋር ስትሄዱ ደግሞ slope of tangent this is tangent f of a plus h minus f of a over h or f of x minus f of a over a x minus a ከሆነ this is what the slope of tangent line ነው። ይህ ዴፊኒሽን ደግሞ የማን ነው? instantaneous rate of change. so slope of tangent line is always the same as instantaneous rate of change or the derivative at the given points. so this is the relation between slope of tangent line እና secant line. secant line average rate of change ነው። tangent slope of tangent line ደግሞ instantaneous rate of change. let us see some of examples. እሺ ተማሪዎች ወደ መጀመሪያው ኤግዛምፕል ስንሄድ find the slope of secant line to the graph of the function over the given intervals for the following. ሁለት ጥያቄዎች አሉ። f of x equal to x squared plus 1 on closed interval between minus 1 and 3. b f of x equal to x cubed minus 4x plus 6 on the closed interval between 1 and 2. ስለዚህ ለነዚህ ሁለት ፋንክሽኖች ስሎፑን ወይም ግራዲያንቱን ፈልጉ ነው። so the case of solution slope of secant ማለት ነው average rate of change ማለት ነው። average rate of change ፈለጋችሁ ማለት slope of secant line ፈለጋችሁ ማለት so as the formula ምን ነው የሚለው? f of b minus f of what? a the whole over b minus a ነው። a እና b ምንድን ናቸው? ኢንተርቫላችን ናቸው። ስለዚህ ጋር a ስንት ነው? a minus 1 ነው። b 3 so which is equal to f of ስንት? f of 3 minus f of negative 1 the whole over 3 minus negative 1 ማለት so which is equal to f of 3 for a ላይ ስንሄድ በኤክስ ቦታ 3 ስተኩ ስንት ይሆናል? 3 ስንተካ 3 ስኩዌር ማለት 3 ስኩዌር 9 ሲደመር 1 ማይነስ ዩዝ ብራኬት ዶንት ፎርጌት ኔጌቲቭ 1 ስተኩ ኔጌቲቭ 1 ስኩዌር ሲሆን ለአንድ ይሆናል
ሲደመር 1 ሲካፈል 3 ሲቀነስ 3 ሲደመር 1 አገኛችሁ ማለት ነው። 9 ሲደመር 1 10 ሲቀነስ 2 ሲካፈል ለስንት? ለ4 which is equal to 10 ሲቀነስ 2 8 ሲካፈል ለ4 2 አቬሬጅ ሬት ኦፍ ቼንጃችሁ 2። በተመሳሳይ ቢ ላይ ስንመጣ ሶሉሽን ፎር ቢ ስሎፕ ኦፍ ሴካንት ላይን ስሎፕ ኦፍ ሴካንት ላይን ወይም ይሄን ማለት ነው አቬሬጅ ሬት ኦፍ ቼንጅ ማለት ነው። አቬሬጅ ሬትስ ኦፍ ቼንጅ። ስለዚህ ሪሌሽኑም በዙ ያዛችሁ ትሄዳላችሁ ማለት ነው። ፎርሙላችን ኤፍ ኦፍ ቢ ማይነስ ኤፍ ኦፍ ኤ ዘ ሆል ኦቨር ቢ ማይነስ ኤ። እሺ ቢ ላይ ስንሄድ ኢንተርቫላችን ከማን እስከ ማን ነው? ኢን ዘ ኬዝ ኦፍ ቢ አት ዘ ኢንተርቫል ፎር ኤ ኢንተርቫላችን ከ1 እስከ 2 ነው። ስለዚህ ኤ 1 ነው፣ ቢ ስንት? 2 ማለት ነው። ዜርፎር በቢ ቦታ 2 ኤፍ ኦፍ 2 ማይነስ ኤፍ ኦፍ 1 ኦቨር 2 ማይነስ 1 ሶ which is equal to ፋንክሽናችን ማን ነው የሚለው ዘ ፋንክሽናል ኤክስ ኪውብድ ነው የሚለው። ስለዚህ በኤክስ ቦታ to the power of 3 ማይነስ 4x ይላል 4 times 2 plus 6 ማይነስ ዶንት ፎርጌት ዚስ ብራኬት። ስለዚህ ናጌን አንድ ስተኩ ደግሞ 1 ኪውብድ ማይነስ 4 times 1 plus 6 ኦቨር ስንት? 2 ሲቀነስ 1 to the power of 3 8 4 times 2 8 plus 6 ይሄ 1 ኪውብድ ማለት ስንት ይሆናል? ማይነስ ኢን ብራኬት 1 ማይነስ 4 ፕላስ 6 8 ሲቀነስ 8 0 ነው። 6 ሲቀነስ 1 ሲቀነስ 1 ይሄኛው ሲደመር 4 ይሆናል ሲቀነስ 6። ስለዚህ 6 እዚህ ጋር ማይነስ 6 0 ማይነስ 1 ፕላስ 4 which is equal to 3. So the slope or secant line for this function on the given interval 1 is which is equal to what? Series is average rate of change or slope of secant line. Let us proceed to the next example. እሺ ተማሪዎች ኤግዛምፕል ላይ ስለምንድነው ያወራነው? ስለ slope of secant line አውርተናል። ኤግዛምፕሉ ላይ ስንመጣ ደግሞ find the gradient or the slope of tangent lines to the graph of the following functions at the specific points. You know, the slope or the gradient at the specific point is what? Instantaneous rate of change or the derivative at the point. ስለዚህ አሁን ወደ ደሪቫቲቭ ደረስን ማለት ነው። ስለዚህ ታንጀንት ላይኖች ግራፍ ኦፍ ኤፍ ኦፍ ኤክስ ስኩዌር አለ አት ኤክስ ኢኳል ቱ ማይነስ 1 ላይ ምንድነው ታንጀንት ነው። you know the graph of x square is upward parabola is upward parabola። ስለዚህ at upward parabola ከሆነ at x equal to minus 1 ምን አለው? ታንጀንት ላይን አለው ማለት ነው። like this one ታንጀንት ላይን ሶ እዛ ታንጀንት ላይን እና የስሎፓችን ምንድነው? for x equal to radical x what is the graph opens to like this one is so what's the slope at x equal to what? 4 at x equal to 4. So let us slope of secant line, slope of secant line ወይም slope of tangent. slope of tangent line in other word ምን ሰራችሁ ማለት ነው? slope of what? slope of or rate of. so that slope of tangent line ወይም slope of tangent ማለት instantaneous rate of change. slope of secant line ማለት ደግሞ average rate of change ነው። so what is the slope of tangent line? what's the formula? in short you have to using f of function f of x minus at the given point f of a over what? x minus a. a ምንድናት? at the given specific point። ስለዚህ in this case a ስንት ነው? a is equal to ስንት? negative 1
So what's f of x? f of x ማለት ፋንክሽናችን ነው x square minus f of what? f of 1 over x minus what's a minus 1 which is equal to x square minus አንድ ስንተካስ በx ቦታ አንድ ስኩዌር ማለት አንድ ስኩዌር which is 1 x square minus 1 over this minus minus x plus 1 so which is equal to x square minus 1 over x plus 1 at x equal to minus 1 ይሄ ምን ሆነ minus 1 plus 1 undefined ሆነ ማለት undefined ስለዚህ ግዴታ ምን ያስፈልጋቸዋል simplification ያስፈልጋቸዋል ማለት ምክንያቱም what is the instantaneous rate of change or what is the slope of tangent line at minus 1 ነው ስለዚህ አሁን minus 1 ብንተካ minus 1 plus 1 is undefined denominator ሆነ ማለት so የኛውን simplify ማድረግ አለብን to determine the slope of tangent line ስለዚህ x square minus 1 ማለት factorize ሲሆን ምን ይሆናል x square minus 1 means a quadratic form ነው ሲደመሩ the values of b what's b in this case 0 product ac ሲባዙ a አንድ ነው c minus 1 ነው minus 1 ስለዚህ እነዚህ ሁለት ቁጥሮች ነው ማናቸው ሲደመሩ 0 ሲባዙ ኔጌቲቭ 1 የሚሰጡ ማናው ናቸው አንድ እና ማን ኔጌቲቭ 1 1 ሲደመር ኔጌቲቭ 1 0 1 ሲባዛ ኔጌቲቭ 1 ኔጌቲቭ 1 so a factorize ሲሆን x plus 1 x minus 1 the whole over x plus 1 ስለዚህ x plus 1 x plus 1 ጠፋላችሁ ማን ቀራችሁ x minus 1 so at ማን ነው የሚለው at x equal ስንት ኔጌቲቭ 1 ስለዚህ በx ቦታ ኔጌቲቭ 1 ስተኩ ኔጌቲቭ 1 minus 1 which is equal to minus 2 this is the slope of tangent line instantaneous rate of change similarly b ላይ ስንሄድ ስለዚህ a ላይ በሰራነው መሰረት b ላይ slope of tangent line ወይም ምን ማለት ነው instantaneous rate of change ፈለግን ማለት ነው so what's the formula look a ላይ ባየነው f of x minus f of at the point a over x minus a ያኛውን ፎርሙላ ተጠቅመን እንችላላችሁ ሁለቱም ብትሄዱ ያው ነው ያ ማለት ነው f of x naught plus h minus f of x naught over h በሚለው በዛ ብትሰሩና በዛ ብትሰሩ አንድ አይነት ሶሉሽን የምታገኙት so as a function f of x b ላይ ስንሄድ የተጠን ፋንክሽን ማለት ነው ራዲካል x ነው so but s is equal to specific pointaችን at 4 ነው ስለዚህ ማለት f of x minus f of a ማለት በa ቦታ f of 4 over x minus 4 so f of x ማለት ማለት ነው ራዲካል x ነው ራዲካል x minus በx ቦታ ራስ ተኩ ደግሞ ስንት ይሆናል f of 4 means ራዲካል 4 ነው over x minus 4 እሺ ተማሪዎች እዚህ ላይ ደረስናል ራዲካል x minus ራዲካል 4 ማለት ይወጣል እሺ ራዲካል x minus ራዲካል 4 ማለት 2 over x minus 4 ምን እናድርግ ከዚህ በኋላስ አሁን at x equal 4 ነው at x equal 4 አሁን በx ቦታ ራስ ተኩ ዝጋም 2 ይሆናል 2 ማለት 2 0 4 ሲቀነስ 4 0 0 over 0 undefined ስለዚህ ግዴታ ምን ያስፈልጋቸዋል it needs what simplification radical x minus 2 over x minus 4 በማን ብናባዛው ነው አሁን የኛውን x minus 4 ዲኖሚኔተሩ ሊወገድልን ወይም undefined የነበረው ካንስል የሚጠፋልን ማለት ነው ስለዚህ ልክ ኤግዛምፕልስ ላይ ነው ባየነው መሰረት ወይም rationalization ለዲኖሚኔተር ብቻ አይደለም ለኑሜሬተርም ያገለግለናል ስለዚህ በማን እናባዛው how to multiply it the numerator with a radical x plus what 2 denominatorንም it is the rationalized factor always what 1 ነው የሚለው ይህ ካፍ ለዚህ አንድ ነው so multiply it so radical x by the radical x እንት ይሆናል x
ራዲካል x ሲባዛ በ2 2 ራዲካል x minus 2 times radical x 2 radical x 2 times this is minus 2 times 2 positive minus 4 over x times radical x ዳልና ባዘኛው x minus 4 multiply by radical x plus 2 ለምንድን ነው ማናባዘኛው ይሄንን በዚህ ለምን አናባዛም አላማችን ምን ማድረግ ነው x minus 4 ንኮ ሪሙቭ ማድረግ ነው ለምን undefined የነበረውን ወደ defined ለመቀየር ስለዚህ አናባዛው ማለት ዘኔኛው 2 radical x minus 2 radical x this is what 0 x minus 4 ቀረ ከላይ ማለት x minus 4 over x minus 4 radical x plus what 2 then which is equal to ማንቀረን x minus 4 ጠፋ ማንቀረን 1 over radical x plus 2 at x equal to ማን የተባለ ነው at x equal to 4 ነበር እዚህ ጋር undefined ነበር አሁን እዚህ ጋር ምን ሆነልን defined ሆነ ስለዚህ 1 over በx ቦታ ራዲካል 4 ስንተካ ራዲካል 4 ማለት 2 ነው 2 ሲደመር ስንት 2 which is equal to ስንት 1 over 4 this is the instantaneous rate of change or the slope or the gradient of a tangent line ማለት ነው a tangent line እሺ ተማሪዎች ስለ ዛሬው ሌሰን እዚህ ላይ እንጨርሳለን በሚቀጥለው ሌሰን ምን እንጀምራለን at the derivative ስለዚህ አሁን approach አረግም ነው instantaneous rate of change ማለትና derivative at the given point means the same so this is all about our today's topic እሺ ተማሪዎች don't forget like comment share እንዲሁም subscribe ማድረጋችሁን አዘንጉ ስላዳመጣችሁኝ በጣም አመሰግናለሁ እወዳችኋለሁ ቻው ለፀሐይ ነው ላልተማረ ሰው ግን ቀኖች